Francis kardom bajer reglo ladak ni litum media gorde manta chura bajer reglo pini litum tong sikot pen pherangke mai ki phalo apora chipidon nikpot pini ni litum pherangke mai ki phanang kok ala athepi ala mangke la phelo je Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad mate BVP Assam hin pen atri pon 75 years of BVP kechok katalon pon doigji lapen ex BVP member domanta karjupon doigji lapen lasomai ke doigji lake Guwahati Sri Madhavdev Kolakshetro along se doigji atarik lake 18 June 2023 pate penablo apor lake 10 am lapen lasomai long chief guest ke phapon do so ali men ke akhai Sri Gulab Chand Kataria Governor of Assam apen Sunil Aduntu bangke Sunil Ambedkar ji Akhil Bharatiya Prachar Pramukh Rashtriya Samaj Sevak Sangh lapen special guest ke phapon lake Ashish Chauhan ji Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad National Organizing Secretary laso mai long katakowi bang surhini bangphu muluk chetong ji lapen laso mai long pilopo karbiang long penta litum kidun ji pansi kisik cedang pon lo kardom amer tenju lapen bang ikoi kardom bang ikoi dilimen ke jorsoyeng leng nili dak BVP di futau ni long secretary lo lapen alangli bang alangli ke Pardon, Milimen ke asate mungki nidi non Difu Girls College on secari bom, lapen nidi GS pensio dak plan bom. Nang litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar dak kabirta.